Oeddech chi'n gwybod, mae'n o prif resymau pam mae pobl sy'n mynd trwy busnes yn methu yw bod nhw heb wneud eu hymchwil marchnad. Mae'n rhwydd i chi feddwl bod gennych chi syniad ardderchog ar gyfer busnes. Ond os ydych chi am eich busnes lwyddo, mae'n syniad da i roi'r brawf ar raddfa fwy eang. Oes na farchnad i'ch busnes mewn gwirionedd, ac a wnaeth pobl mewn gwirionedd brynu eich cynnyrch neu'ch gwasanaethau. Dyna beth yw ymchwil marchnad, ffordd gost effeithiol o gael gwybod a yw'ch syniad yn debyg o lwyddo. Drwy wneud ymchwil marchnad fe gewch chi atebion a gwybodaeth mwyn i chi allu gwneud gwell penderfyniadau. Fe allwch chi gael gwybod beth bach cwsmeriad am ei gael, ac wedyn fe allwch chi ddarparu cynnyrch a gwasanaethau sy'n fwy addas ar gyfer hynny. Fe all hyn eich gwneud chi'n fwy cystadleuol a rhoi mwy o gyfle i chi lwyddo. Fydd eich ymchwil marchnad ddim bob tro'n rhoi gwybodaeth newydd i chi. Weithiau bydd yn cadarnhau'r hyn roeddech chi'n ei wybod eisoes, ond bydd gennych chi fwy o brawf, nid ym eich barn chi neu farn eich teulu a'ch ffrindiau. A gwnewch yn siŵr bod chi'n rhoi sylw i'r hyn y byddwch chi'n ei ddysgu. Efallai bydd ffeithiau bach ond pwysig yn cuddio yng nghanol eich ymchwil, a bydd yn gwneud gwahaniaeth mawr i'ch llwyddiant. Wrth gwrs, dyw'r wybodaeth honno ddim bob tro'n hollol gadarnhaol. Mae ymchwil marchnad yn gallu rhoi canlyniadau chi sy'n ferniadol neu'n negyddol. Mae hynny'n gallu bod yn anodd i dderbyn, ond peidiwch â chuddio oddi wrtho neu anwybyddu. Efallai y bydd sail dda i rai o'r sylwadau hynny. Efallai y byddwn nhw'n rhoi golwg gwerthfawr i chi mwyn gwella neu addasu'r hyn yr ydych chi'n ei gynnig. Efallai cewch chi hyd yn oed ambell gyngor neu awgrym am sut mae gwellach marchnata. Popeth yn iawn, meddych chi, ond mae cyflogi ymchwilydd marchnad proffesiynol yn beth drud. Ond peidiwch â phoeni, mae llawer o dechnegau syml rhad a gallwch chi eu defnyddio i gael y wybodaeth sydd eu hangen arnoch chi. Mae rhagor o wybodaeth am y technegau hyn yn y modiwl yma. Tarwch olwg arni, a wedyn bydd gennych chi'r arfer i fynd at eich hun. Ond cofiwch, dyw ymchwil marchnad ddim yn gwneud penderfyniadau drostoch chi, ac wrth gwrs, does dim sicrwydd o lwyddo. Mae ymchwil marchnad yn holl bwysig yn ystod cyfnod cychwyn eich busnes, ac mae'r un mor bwysig ar ôl i chi sefydlu'ch busnes hefyd. Mae dal angen i chi wybod am eich marchnad, am y bobl sy'n cystadlu â chi, ac am eich cwsmeriaid. Mae chwaith pobl a thueddiadau newid o hyd, ac mae'n hawdd cael eich gadael ar ôl. Wedi'r cyfan, does gan therapydd harddwch sy'n gwybod dim am y triniaethau diweddaraf fawr o beth llwyddo. A dyw dilynydd cartref sy'n cynnig lliwiau'r llynedd ddim yn debygol o wneud yn dda iawn chwaith. Defnyddiwch y wybodaeth yn y modiwl yma i gael gwybod sut y gall ymchwil marchnad eich helpu i wneud penderfyniadau doeth a gwella'ch cyfle o lwyddo.